Ech sinn d'Nathalie Gales, sinn 29 Joer al an ech si Physikerin. Mir sinn hei am Luxembourg Science Center, schaffen hei als Médiatrice scientifique. Dat ass am Fong eng Plaz, wou grouss a kleng Gruppen, Kanner, Familljen hikomme kënne fir d'Wëssenschaft ze entdecken op eng op eng spilleresch Aart a Weis. Ech hunn e Bachelor an der Physik gemaach, dofir war ech zu Karlsruhe um KIT. Fir de Master sinn ech op Düsseldorf gaang, fir do medezinesche Physik da weider ze studéieren. Hei am Science Center ass de Beruff als Physiker am Fong a verschidden Deeler opgedeelt. Op der enger Säit si mir mat de Leit do, wou si am Fong d'Wëssenschaft entdecken. Dat heescht, si maache ganz vill Experimenter, wou mir si derbäi ënnerstëtzen. Déi ganz Experimenter mussen natierlech och entwéckelt ginn, entworf ginn, ausgebaut ginn. Dofir si mir dann och zoustänneg. Op der anerer Säit hu mer awer och Showen, wou d'Leit deelhuele kënnen. Dat heescht do, wou ee Wëssenschaftler op enger Bün vill méi grouss Experimenter weist, méi geféierlech Saache weist an nach méi zum Staunen ureegt. Bass de prett? Sidd Dir op? Awer net. An dann niewendrun ass natierlech dee ganze Projektmanagement, wou mer nach hannert de Kulissen u sech ganz vill Projeten hunn, wou mer mat verschiddenen Externen zesummeschaffen, sief dat Wëssenschaftler oder aner Firmen, Workshoppen an esou Saachen ausschaffen. Et kritt net e Skript hinnergeluet an et hält een eng Show. Also et muss ee wierklech an d'Matière eraklammen an dann individuell u sech eng Show halen an och wierklech wësse vu wat een do schwätzt. Ech mengen, dacks wann een u Physik denkt, dann denkt een un de Physiker, d'Physikerin hannert hirem Ecran am Labo, déi iergendwelch Experimenter mat Maschinnen oder soss Saache mécht. Dat hei ass am Fong e Beispill fir e Beruff, wou ee wierklech ganz vill mat Leit schafft. Ech menge mat méi mat Leit schaffe geet bal net. Wat vläicht bei anere Beruffer net esou ass. Et muss ee kënnen dat, wat ee mécht, och de Leit esou erklären, datt si et verstinn. Dat heescht, dat erkläert een d'Physik net engem Physiker, mee et erkläert een se vläicht engem sechsjärege Kand. Dat Schéinsten am Fong als Wëssenschaftler ass, d'Leit fir d'Wëssenschaft ze begeeschteren an da vläicht och den een oder anere Wëssenschaftler vun der Zukunft dofir ze motivéieren. U sech dat Allerwichtegst, muss ee kënnen op Leit duergoen, et muss een net waarde bis d'Leit bei een eng Fro stelle kommen, mee et muss een de Leit d'Fro quasi beäntweren éier se se hunn. An dann op enger Bühn kënne stoe viru Leit. Keen Dag gesäit aus wéi deen aneren. Deen een Dag hält een déi Show, deen aneren Dag hält een déi Show, dann huet een e Workshop mat enger Grupp, dann huet een bemol eng Féierung mat eelere Leit an dann déi ganz Projeten am Hannergrond, wou mer ganz vill mat Externe schaffen. Wëllt Dir méi erausfannen iwwer deen heite Beruff oder aner Beruffer an der Physik oder änleche Branchen, da mellt Iech bei der Néil, si hunn do d'Äntwerten op all gutt Froen. Mäin Numm ass Nathalie Gales an ech si Physikerin.